kan News Center asin Mega Force Patrol. DCGB Bareta alas 12. DCGB Bareta alas 12. Mga pinakahuring pangyayari sa Kabikolan, sa nasyon, asin ibang parte kan kinaban. Ibabareta ng Ngunyan. DCGB Bareta alas 12. Ngunyan, ang sa inyong tagapagbareta. Marahay no ito mga tugang Miyerkules po nganyan, petsa 21 sa bulan ng Agosto 2024. Ini po ang bareta alas 2 asin kami ang sendong magiging mga tagapagbareta. Ako po si Jasmine Baloloy. Ako man po si Mardelad Daing Iba. Enot sideline kanatong darakulang mga bareta sa lado lokal. Tree pruning sa probinsya kan Albay, pupunan sa masunod na simana sigon sa Albay Public Safety and Emergency Office o APSIMO. Aplikasyon para sa Youth Ambassador of Albay bukas na. Nasa sanggatos ng mga Youth Ambassador, pipilion basado sa ipiglatag na kwalifikasyon. Philippine Military Academy Entrance Examination 2024 gigibon sa Agosto 24 asin 25 sa Siyudad kan Legazpi. Mga requisitos kay puhan ikumple, ipinaliwanag kan mga profesor kan PMA. Kaso ni leptospirosis sa Bicol Region nasa 49 na. Tulo na tinamaan kaini nagadan sigon sa DOH Bicol. Sa lado nasyonal, PNP nagkoordinar na sa foreign counterparts manungod sa lokasyon ni dismissed Bamban Mayor Guo asin pagpapabalik kaini sa Pilipinas. Presidente Marcos tulos na nakipag-meeting sa DOH may kinaaraman sa MPAX. Preparasyon kang gobyerno sa epekto kan La Niña, pinunana. Pagdulag sa nasyon ni Alice Guo, iimbestigaran kan Senado. Sa ibang nasyon, Blinken na sa Qatar ngunyan para sa pagsulong kan ceasefire deal. Baretang Sports, potensyal na pagkawat ni NBA superstar LeBron James sa Golden State Warriors pinugulan kan sa iyang agent. Yan ang headlines kung yan sa detalles ka mga bareta enot sa lado lokal. Ang baretang ini hatod sa Indukan. News App Z Plus. Now with Zinc. Mas bilis galing sa sintomas ng sipon. Pupuna na sa masunod ng simana kan Albay Public Safety and Emergency Office o APSIMO, katuwangan Albay Electric Cooperative Incorporated o ALECO, Department of Public Works and Highways o DPWH, as in Department of Environment and Natural Resources o DNR, ang tree pruning sa manalain na parte kang probinsya. Ini ang ipinahayag ni APSIMO Chief Dr. Cedric Daip kung saan ang lakdang nini may katuyuhan na mahali ang mga nakaulang asin posibleng maputol na mga sanganing kahoy asin iba pa na makakapiktar sa mga linya ng kuryente asin komunikasyon in kaso tamaan ng bagyo ang probinsya sa mga masunod na bulan. Sigong kay Daep, may team na maputol asin may magahali kan mga pinutol na sanga para dahin man makaulang sa mga tinampo asin makaafektar sa mga residentes. Sinabi ni Daep na ang siring na aktibidad nakatala nagibuhon ka nasabing mga opisina sagod sa bulan ng Setyembre 2024. Ang baretang ini hatod sa Indukan. Liver Aid Silimarine Capsule. Liver Aid. It's liver or lover, boys. Nagpuunang mag-akseptar ang gobyerno provincial kan Albay nin mga aplikasyon para sa Youth Ambassador of Albay. Ini ang pinagkumpirmar ni Christopher Nocus, ang executive consultant ni Gobernador Attorney Grex Lagman kung sa insaro ini sa mga priority program kan gobernador na may katuyuhan na ma-empower ang mga jóvenes sa probinsya. Kwalipikado digdi ang mga jóvenes na may edad na 18 sagkod 25 anyos. Residente kan anuman na munisipyo asin syudad sa Albay. Makakapagpahiling nin commitment para sa pagkakaigwanin community service asin may potensyal na maging leader. Sigun kay Nocos, nasa sanggatos na Youth Ambassador ang sa indang akseptaron na magiging representante ni Lagman sa aktibidad na nakatutok sa kabataan. Ang mga mapipili na maging ambassador ang makakaresibin nin 2,000 na bulanan na sweldo. Kaibahan pa ang oportunidad na makapagpartisipar sa manlain-lain na aktibidad na mapakusugman kan sa indang kakayahan. Ang baretang ini hatod sa Indukan. Ginebra San Miguel. Lamang ang may tapang sa One Ginebra Nation. Gigibon sa Agosto 24 hanggang 25, 2024 ang Philippine Military Academy Entrance Examination for 2024 sa Naval Forces Southern o NAVFORSOL
Naval Forces Southern Luzon, Unab Forsol, sa Barangay Rawis, Legazpi City. Sigung kay Colonel Edwin C. Popa, Professor as in Head of Mission, alas 6 nin aga, sa nasabing mga petsa, mapuon an sa indang pagproseso kay bananaan pag-akseptar ni mga walk-in applicants para sa nasabing eksaminasyon. Ipinaliwanag man ni Major Jenny Rose M. Galit, Professor as in Officer in Charge kana PMAE Legazpi, sa kwalipikado digdi ang mga natural-born Filipino citizen base sa PSA birth certificate, 17-year-old as in Dema Sobra sa 22 anyos, may langkaw na 5 feet, graduado ng senior high school na may general weighted average na 85%, warang agom ani sin warang aki. Mientras na para sa walk-in applicants, dapat na sinda magpresentar ng accomplished cadet application form, photocopy kan PSA birth certificate, photocopy kan senior high school form 138 or 137, report card o a transcript of records, latest 2x2 ID picture as in unvalid ID. Sinabi ni Colonel Popa na sa oras na makapasar sa eksaminasyon as in iba pang test, arugan physical as in mental, magiging kwalipikado sindang mag-adal ni 4 na taon sa kursong Bachelor of Science, Degree in Management, Major in Security Studies kung sa'y makakareceive sinda nin maabot sa 40,000 pesos bilang monthly pay as in allowances, clothing allowance as in iba pang support services. Nasa 49 na ang kaso ni leptospirosis sa Bicol Region. Ngunya na taon asin tulo ka ini ang nagadan. Ini ang datos na ipighiras kan Department of Health Bicol Center for Health Development kung sain pinakahalangkaw na tinamaan kan helang ang hali sa probinsya kan Camarines Sur na 21 kaso. Sinundan kan Camarines Norte na may 8 kaso, 7 sa Albay, 5 sa Sorsogon, 4 sa Masbate, 3 sa Catanduanes, asin saro ang taga-ibang lugar alagad tinamaan kan helang mantang nasa rehiyon. Ipinaliwanag ni Dr. Lulu Ramos Santiago kan DOH Bicol na ang mga personang maski wara nin lugad ang pwedeng magkaigwanin siring na helang kung sain ang haloy ng nakababad sa tubig baha na kontaminado nin leptospira. Dahilan kaini, inabisuhan ni Santiago ang gabos na ibitara na muna ang maglusong sa mga baha lalo na ngunya na panahon nin tag-uran asin ugalion ang paghugas nin bitis asin ang pagsulong nin o ang pagsulog nin botas asin iba pang proteksyon. Nagdeklara na ng climate emergency ang munisipyo kang Pidoran Albay. Ini ang kinumpirmar ni Konsihal Bon Edward Arandia Barnedo sa DCGB News kung sa insay ang pigpaliwanag na ang pigbusol na resolusyon may katuyuhan na mapangataman ng kapalibutan dahil sa paborbago asin paglalakan sitwasyon kang panahon asin maprotiran ang komunidad lalo na mga parasira. Sigong kay Barnedo, nasangunya nasa pag-draft pasinda din ordinansa na koneksyon sa siring na sitwasyon. Ang nasabing deklarasyon maserbi man na panalmingan sa iba pang munisipyo sa siyudad sa probinsya kan Albay na gumibo ni mga lakdang na makonserbar sa mga satuyang kapalibutan. Nagpahayag nin suporta ang gobyerno kan Espanya sa probinsya kan Albay, partikular na ang mga inisyatibo kaini manungod sa renewable energy, asin sa indang kampanya para sa clean energy utilization. Sa pahayag na ipinaabot sa paagi ni Spanish Ambassador to the Philippines, Miguel Utrey Delgado, interesado pondohan kan Espanya ang solarization projects sa probinsya. Nagkaigwanan nin pagbisita asin dialogo sa pag-ultanan nin the Provincial Planning and Development Coordinator o PPDC Arnold Onrubia asin Program Policy Officer Larry Pascua from the Philippine Movement for Climate Justice o PMCJ. Kaibahan sa mga proyekto sa pagbugtak nin solar sa mga PGA-managed hospitals, arog kan Josefina Belmonte Duran Albay Provincial Hospital, Dr. Lorenzo Ziga Memorial District Hospital, Cagraray District Hospital, Rapu-Rapu District Hospital asin Manito Municipal Hospital. Sa iba pa niya itong baretang lokal, nasangatanan ng kasong murder ang 5 personang nasa likod kang panggagadaan sa sarong negosyante ka nakalis ng bulan sa probinsya kan Camarines Norte, sigong kay o kan Camarines Sur. Sigong kay Naga City Police Office Director Police Colonel Erwin Rebellion, ang kaso na proseso naninda sa City Prosecution Office kontra sa tulong Chinese National asin 2 Pilipino
Nagluluwas sa indang investigasyon na sindan responsable sa nakuang bangkay sa nasabing negosyante sa Bicol Natural Park. Si Colonel Rebellion may konsiderar na cleared na nasabing kaso dahil na-identify na ang mga suspitsado alagad mantenido ining at large sa simpadagos man na pigahanap kan mga otoridad. Mantinidong negatibo sa red tide toxins ang mga red tide monitoring area sa Bicol Region. Inibasado sa ipinaluwas na advisory kan Bureau of Fisheries and Aquatic Resources o BIFAR Bicol kung sain kaibahan digdian coastal waters of Milagros, Masbate, coastal waters sa Mandaon, Masbate, Sorsogon Bay asin Huwag Lagoon sa Matnog, Sorsogon. Sigon sa BIFAR Bicol, salbado ang pagkuha, pagkonsumo asin pagpabakal nin anuman na klase nin laman dagat, digdi mantang pigaabisuhan ang gabos, na pirming antabayan ang pigpapaluwas nindang abiso para man sa kaligtasan kan publiko. Mga tugang primerong parte ang Kambareta alas 12, bareta niya to sa lado lokal. Ang bareta sa lado nasyonal, ibang nasyon, sports sa iba pa, makalis lamang po kayo. Kaming magtutropa, laging ganado. Sa trabaho, Ganado! Sa pamilya, Ganado! At syempre, kapag good times, ganado! Ang mga selebrasyon kasama ang tropa, walang katulad basta may moderation, healthy lifestyle at Liverade. Ang Liverade ay may silimarin na maaring makatulong sa kalusugan ng atay. Araw-araw kaming umiinom ng Liverade dahil kami ay Ganado sa kalusugan! Liverade, It's Liver Lover, boys! Mahalagang paalala, ang Liverade ay hindi gamot at hindi dapat gamiting paggamot sa anumang uri ng sakit. Tulong proteksyon at pampalakas sa kalusugan ng atay. Liverade Silimarin Capsule. Mabibili sa mga leading drugstores nationwide. May iba't ibang karamdaman ka ba gaya ng high blood pressure, diabetes, sakit sa puso, sa kidney, sa atay, may myoma, na stroke, may gallstones, cancer at marami pang iba? Ang Amazing 4 ng Miracle Health Corporation ang subukan mo. Makakatulong dahil mula ito sa epektibong Amazing Trio at mas lalo pang pinalakas dahil sa Mega 1 na mayroong 21 sangkap. Subok ng nagpapalakas ng immune system at marami na ang mga natulungan na mayroong iba't ibang karamdaman. Huwag nang patagalin pa. At magpakonsulta. Maaaring pumunta kay Doc Joey Bitito sa Barangay 18, Cabangan West, Legazpi City, kaharap lang ng Bangko Sentral ng Pilipinas. O tumawag sa 0998-975-8121 or 0917-853-8933 para sa free consultation sa natural medicine. Mapapanood din ang serbisyong natural, kalusugan at bayanihan sa YouTube channel at sa Facebook page na Doc Joey Bitito. Padagos ang pagtabang niya sa sato padabata. Yan ang satong alkalde sa banwaanin Pulangi. Taon-taon kadako lang mga naginibuhan niya. Idolo padabata si Adrian Salceda. Tunay na aki kan tercer distrito. Nonoy Kap Adrian sa tuyang idolo. Adrian Salceda, padaba siya kan masa. Alcalde kan Pulangi, mayor Nonoy Kap ikana. Adrian Salceda, pag-asenso na matitra. Banuan kan Pulangi, kay mayor Nonoy Kap. Kitang mga Bicolano, uragon, sabay-sabay manan mga kadipeselan, kakayanon taan. Kaya pag sabay-sabayan helang o kamatean, arog kang bagat na may kulog kipayo, bagat na may kulog kihawak o may kalintura, discarding uragon ang kaipuhan. Discarding Rexidol Forte, mas makaskas na banat sa apat. Faster versus paracetamol in as fast as 30 minutes. Unilab yan. Paracetamol caffeine is the generic name of Rexidol Forte. If symptoms persist, consult your doctor. Spirits with Batang San Miguel. Ilabas! Magkwentuhan tayo. Hirit na, ilabas mo. Makikinig ako. Hirit na, ilabas ang kwento. Mag San Miguel tayo. Hirit na, ilabas mo. San Miguel kay Pilsen, sarap laging kasama. Drink responsibly. Ang San Miguel Pale Pilsen 320 ml, 40 SRP lang. Ang Grande, 105 SRP lang. Bili na! Drink responsibly. Ubo, plemang nakabara, hirap sa paghinga.
Dapat may dalang ginhawa, kaya lagi kong bitbit Plemex Forte Capsule. Ang Plemex Forte Capsule ay gawa sa halamang lagundi. Ginhawa sa ubo at hika. Magaan dalhin, madaling inumin. Plemex Forte Capsule. Basta lagundi, Plemex. Vitex Lagundo L is the generic name of Plemex Forte. If symptoms persist, consult your doctor. Tanggal ang plema, tigil ang ubo. Maluwag ang paghinga sa Plemex Forte. Basta lagundi, Plemex! Ang Plemex Forte Lagundi Capsule ay mabibili sa pangunahing butika o drugstore na malapit sa inyo. Inihahatod sa inyo kang Department of Environment and Natural Resources, Regional Office No. 5, ang programang Kapalibutan Ta at Tamanon Ta. Kapalibutan Ta at Tamanon Ta. Programang magtataunin informasyon asin kaaraman, manangod sa satuyang kapalibutan, asin sa mandato kan Department of Environment and Natural Resources. Sa tunghinanyugon, kada Huwebes alas 11 sagkod alas 12 nin pagkaudto, Kapalibutan Ta at Tamanon Ta. Hatod sa inyo kang DENR Regional Office 5 asin kan istasyon na ini. Ang Albay Electric Cooperative Incorporated or ALECO nagaako na din mga aplikasyon para sa Lifeline Subsidy. Ang mga kwalipikado digdi iyo ang mga Pantawid Pamilyang Pilipino Program or 4Ps beneficiaries asin itong mga marginalized consumers. Para sa mga miyembros kan 4Ps, kaipuhan sa aplikasyonan sa inyong 4Ps ID asin latest bill. Para sa non-4Ps o itong mga marginalized consumers, ang mga requirements iyo ang mga binasunod. Certification halay sa Social Welfare and Development Office sa indong syudad o munisipyo na nagpapatunay na ang aplikante sa rong low-income earner base sa latest poverty threshold na ipigmok na kan Philippine Statistics Authority government-issued ID as in latest bill. Pagirumdom na ang diskwentong ini, otomatikong ia-apply sa monthly consumption kan mga kwalipikadong aplikante na day mahalangkaw sa 25 kilowatt-hours. Ipasa ang mga nasabing requirements kasabay ang accomplished application form sa ALECO Service and Collection Office sa indong lugar. Kung kwalipikado ka, dai na magduwa-duwa. I-avail na ang subsidiyang ini ka-ALECO. Nagtatabang na puun bata ito, sinda kita ika ako Bicol, na matita ang totoong serbisyo. Hanggang ngunyan ako Bicol lang sa puso ko. Igwang tabang sa turismo asin pag-asenso, may mga scholar na nagkaigwang trabaho, kadakol na mga naginibo, lalo sa mga para o matius na pamilya pa. Senior citizen asin ka, hobenesan yan. Ang AKP, Ako Bicol. Ako Bicol Party List. Katabang na, kasurug pa. Surf! Surf Active Clean Instant Galing. Instant ang white, instant ang bango. Mula babad, instant white, instant bango. Whitens in as fast as 1.5 minutes. Based on internal technical tests on cotton after one wash, results may vary. Surf Active Clean Instant Galing. Surf Singaling ng mamahalin. Versus Brand X based on technical tests on polyester. Sa bareta niya ito sa lado nasyonal, nagkondenar na ang Philippine National Police o PNP sa foreign counterparts kini para makumpirmar kung saan mananggad na nasyon si dismissed Bamban Tarlac Mayor Alice Guo na bigtutubudan na nakaluwas na ng Pilipinas ka nakaagi pang bulan. Sigung kay PNP spokesperson Police Colonel Jane Fajardo na may posibilidad na nagali si Guo sa pagikan illegal channel o backdoor. Sinabi pa na difícil na makahali ini sa nasyon na dahil nagagamit ng illegal na channel dahil high profile ang kaso kay ni asin dakol na nakamit bidigdi. Tinawan nindo ni Pardo na ginibo ninda ang gabos pag-abot sa monitoring, implementation in warrant of arrest na inisyu kan Senado asin maging police assistant sa mga personahe kan Senate Sergeant at Arms. Kasunod kay ni, nakaoro naman kan PNP ang Director kan Aviation Security Group asin sa katunayan, bakos na ang main airport ang pigbabantayan ka mga police kundi pati na mga regional offices na may aeropuerto. Ipinaapod ni Presidente Ferdinand Marcos Jr. ang Department of Health o DOH para aramon ang estado kan monkeypox o mpox sa nasyon. Sigon sa Presidential Communications Office o PCO, piglinaw ni Health Secretary Ted Herbosa sa Presidente na bako man epidemya ang mpox arog kan COVID-19. Sinabi man ni Herbosa na dai masyadong nakakaulakit ang nasabing helang. Sa katunayan, poon ka nakaaging taon nasa 10 kaso paman sa nanin mpox ang sa indang nairehistro, asin gabus na ini narahay na. Nakalatag man
Naglatag man nin plano ang DOH kay Presidente Marcos kung paano matabangan ang publiko na makalikay sa MPAX. Enot nang sinabi kan DOH na ipapasa ang MPAX sa paagi nin close as in intimate contact. Mientras tanto, piglansar kang gobyerno nagkapirang preparasyon sa posibleng epekto kan La Niña kasabay kan pagbantay sa sektor kan agrikultura. Sigung kay Task Force El Nino spokesperson Assistant Secretary Joey Villarama, nakaiba na nagdian pag-irahay kan irrigation canal, pagturo sa mga paraoman in farming techniques na may kinaraman sa water management, pagpapatindog ni mas dakol na tipunan ng tubig, water impounding systems na masalo sa pagsupay kan tubig as in flood control program. Sinabi pa ni Villarama na pigsusulong kang gobyerno ang pabahay program dahil nakaulang ang mga harong kan informal settlers sa Ranisa Creek as in mga estero, kaya nasusulat ang mga agihan kan tubig na nagiging kausa ng pagbaha. Sigung kay Villarama, pera sa babaw na ang waterways kay puha na matanggal na ang barang mga basura sa mga kale para mas marhay ang bulos ng tubig. Dagdag pa niya, nadakol ng nakatindog na istruktura sa Metro Manila kaya di ay makagibo ng catchment system. Makunduktanin pagdangog ang Senate Committee on Women, Children, Family Relations, and Gender Equality may kinaaraman sa pagluwas sa nasyon ni dating Bamban Tarlac Mayor Alice Guo. Tinaawanin doon ni Hontiveros na dainin da mapapalampas ang pagdulag ni Guo Huaping sa nasyon gamit ang Philippine passport. Aaramon sa investigasyon nagigibuhon kung paano nakalusot si Guo sa mga autoridad mantang may warrant of arrest ini sa Senado as sinakalista siya sa Immigration Lookout Bulletin Order o ILBO. Uugidon man kung paano nakagamit din Philippine passport si Guo, maski pa napatunayan ining bako tunay na Pilipino as nagigibo na magburubalyo ni nasyon. Kaibahan sa ipapaapod kan committee, si Attorney Elmer Galica ang nagnotaryo sa counter affidavit na pigsumiter ni Guo sa Department of Justice o DOJ kan Agosto 14. Enot kaini, sinabi ni Hontiveros na nagtutubod siyang posibleng may halangkaw na opisyal nin gobyerno na nagtabang kay Guo para makahali sa nasyon na daina araman kan mga autoridad. Sa iba pang baretang nasyonal, nagkapersonalan sina Senador Riz Hontiveros sa Vice President Sara Duterte sa tahaw kang pagdangog kan budget kan Office of the Vice President o OVP sa Senado. Sa pagdangog kan Senate Committee on Finance para sa 2.037 billion pesos na 2025 budget kan OVP, nagdebate sina Hontiveros sa Duterte may kinaraman sa librong may titulong Isang Kaibigan kung sa natino kan senadora kung para sa ang nasabing libro. Ang libro may alokasyon na 10 million pesos asin ini sinurat mismo ni VP Duterte, pero imbis na simbagon ni Duterte kung sain o para sain ang libro, nag-akusar man ini na pigkupolitika ni Hontiveros ang pondo kan sa iyang ahensya. Tinawampanin doon kan Vice Presidente na problema talaga ni Hontiveros dahil nakabugtak sa libro na ito ang sa iyang pangalan asin ang mga aki na matatawan ng libro may mga magurang na butante. Kinontistar ni Hontiveros sa mga akusasyon ni VP Duterte asin sinabi niyang dai niya nagugustuhan ang ugali o tratamiento sa iya kanikaduang kaya kan Vice Presidente dahil simple sanaan sa iyang hapot na nangangaipo sa nanin simpleng kasimbagan asin ang mga sinabi kan Vice Presidente day maning kinaraman sa budget asin sa tema na kung para sain ang libro. Idinipensa kan Department of Justice o DOJ ang 10 milyones pesos na reward para sa anuman na impormasyon na ikakadakop ni Pastor Apollo Kibuloy. Nahahampang si Kibuloy asin 5 pang akusado sa mga kasong child abuse sa sarong korte sa Davao City. Igwamanin ipinaluwas na arrest warrant laban kay Kibuloy ang sarong korte sa Pasig City para man sa kasong human trafficking. Sa sarong pagdangog sa Senado, ipinaliwanag ni Justice Undersecretary Nicolas Felix T. na ang pinagkaiba kan bounty as in reward. Sigun kay T, ang bounty iyoan para sa mga tao na dapat maaresto dahilan ta sinda convicted sarong krimen o may outstanding warrant of arrest. Mantang ang reward minasakop nin dakol na bagay para sana
sa pag-aresto kudi pati impormasyon sa pigtataguan kan man iba-ibang akusado kabilang na si Pastor Kibuloy dagdag paniti. Sinabi niyang daipig babawal ang pagtangro nin reward para masusog ang sarong akusado asin maihampang ini sa korte. Sa bareta niya to sa ibang nasyon, nag-abot na sa Qatar si U.S. Secretary of State Antony Blinken tanganing ipagpadagos ang pag-ururon manungod sa ceasefire deal sa Gaza. Enot nang nakauron ni Blinken si Presidente El-Sisi sa Cairo, Egypt. Kaibanan ang U.S. Egypt asin Qatar na nagsiserving mediator para magkaigwanin ceasefire sa pagultanan kan Israel asin Hamas. Magiramduman na enot nang nagbisita si Blinken sa Israel asin nakauron siya ni Prime Minister Benjamin Netanyahu. Sa nasabing pag-ururon, may nahiling si Blinken na dakulang tsansa na maipapaotob na ang ceasefire deal. Nakapalaman sa ceasefire deal ang pagpapalibre sa mga bihag asin ang dagos ng paglayas ka mga Israeli forces sa Gaza. Baretang Sports, pinugulan kan presenting agent ni NBA superstar na si LeBron James ang potensyal na pagkawat kuta na kan binansaga na NBA King sa Golden State Warriors. Enot na nagputok ang mga trade talk sa pag-ultanan kan Warriors in Los Angeles Lakers. Kan off-season katakod sa posibleng pagbalyo ni LeBron sa Warriors. Alagad dai ini nalawos imbis dagos nang nagpirma si LeBron nin contract extension sa Lakers. Base sa bagong report na nagluwas sa NBA na nakihuron ang presenting agent ni LeBron na si Rich Paul sa Lakers asin Warriors management na dai ipagpadagos ang paghuroron. Ginibuin ni Paul apisar ka nainot ng paghuroron sa pag-ultana ni na Warriors owner Joe Lacob asin Lakers owner Janie Buss. Naging rason ni Paul iyo ang kagustuhan kaining maproteheran si LeBron kontra sa mga posibleng pambatikos sa iyang pagbalyo kan team sa ikapat na pagkakataon sa iyang karera. Sa satuyang bareta sa sensya asin teknolohiya, bedjet blanket na napod sa naimbentong tamong o matres sa Japan na makakapagtaonin maimbong nakaturog sa isa-ima na personang gumamit kini. Nagagamit din ng biorhythm technology para makapagtaon ng kumbinyenteng temperatura para sa mga makaturog. Nakakatabang ang bedjet sa pagkontrol sa temperatura sa kama. Inimbento ang budget para makatabang sa mga persona na magkaigonin sufisyenteng katurog tanganing maibitaran ang mga helang arog kan high blood, heart disease, stroke, diabetes asin iba pa. Ang budget pwedeng mabakal sa kantidad na $450. Istoryang naiiba. Duwang mag-amiga sa Australia ang nakapagrehistro nin world record dahil sa anom na dekada nindang tradisyon ang pagbalyuhan nin birthday greeting card. Sigun sa Guinness World Record, ang mag-best friend na Cinda Laneley Lambert asin Jeanette Graham ang may pugol kan world record title na longest birthday card exchange. Matapos nindang pagpasapasahan sa laog nin 61 taon ang sarong birthday greeting card. March 1963 kan pinadarhan ni Laneley si Jeanette nin greeting card para bation inisa sa iyang kumpleanyo. Pag-abot kan Disyembre, naisipan man ni Jeanette na ipadara pabalik ang nasabing card. Puon ka ito, nagpabalik-balik ang sarong card sa laog nin anom na dekada. Sa presente, 84 anyos na si Jeanette asin si Laneley naman ang years old. Sigun sa inda, wara sindang plano na punduhon ang tradisyon na pagpasapasahan ng greeting card. Flashback. Agosto 21 kan taon 1983 o 1983 kan gadanon sa tarmac kanino Aquino International Airport si Senador Benigno Aquino Jr. sigon sa Republic Act 9256 ang nasabing petsa deklaradong Ninoy Aquino Day sarong special non-working holiday bilang pagrumduman sa naging buhay sa legasiya kan senador. Si Ninoy Aquino saraw sa mga na-impluensang Pilipino na nakipaglaban para makuha ang independensya asin demokrasya ka nasyon. Kaibanan si Ninoy sa mga nagkokontra sa administrasyon ni dating Presidente Bongbong o kaya dating Presidente Ferdinand Marcos Sr. Asin sa ngunyan, pamusong marhay si Ninoy sa mga binuyang kaining tataramon na the Filipino is worth dying for. Sa sitwasyon po kan Bulkan Mayon,
Mantinidong nasa alert level 1 ang Bulkan Mayon, ngunyan Aldao, Agosto 21, 2024. Basa di man sa datos na pigbaluwas kan Philippine Institute of Volcanology and Seismology o PHIVOLCS, nakapag-restro nin duwang volcanic earthquakes sa nakalista 24 oras. Nagagawa man ni maluyang banag o crater glow sa ngimot kang bulkan na sinaminabot sa 598 tonelada ang pigbugang sulfur dioxide flux. Nasa 300 manometro ang langkaw kan plume kaibanan ang paramentas sa pagubag kang bulkan o ground deformation. Pigbawal mang giraray kang PHIVOLCS ang paglahog sa anuman sa 6 km permanent danger zone asin anuman na aktibidad sa laog kene. Pangatugay na po ang kabilugan kan alas 12 mga bareta tinipon ng singinalap sa DCGB News Bay. Sa pangarang ka na kay Banya sa pagsurat ka ng mga bareta, Angel Mustanza. Siring man, nakatuwang taas sa lado technical, Ronald Baldo, DCGB Social Media Department. Kaya ba nanta dyan si Jerome Nico Martinez sa tuyang pong IT. Hello kay Beth Banua. Nagantabay si classmate Pic Balantes. Siring man si Bing Buen Boris. Good afternoon po. Si Oden Perez watching dyan sa Reyes Beach Resort. Siring man si Dennis Calia is also watching from Santo Domingo, Albay. Sa nagantabay po sa DCGB Social Media Department sa tuya pong Facebook page, sharing man sa YouTube channel, asin sa DCGB Live App. Good afternoon po. Asin siyempre sa mga nagatabay man sa 729 kHz sa pitang ka mga radyo, maraming salamat. Kami po ang sino mga naging tagapagbareta. Ako po si Jasmine Baloloy. Ako man po si Mardila Dengiba. Thank you for keeping us company. God bless the Philippines. Sa indong nadangog ang mga darakulang bareta ngunyan na aldaw. Ang tabayan ng giraray sa aga, ang sarupang edisyon kan DCGB Bareta alas 12. Abangan ang masunod na programa. Okay ka na, Nay? Yes, anak. Bumuti na ang pakiramdam ko. Ay, salamat. Kaya pagdating sa gamot, tiwala ako sa Actimed. Napakagaan pa sa bulsa.